acepta la Ei, no muu on pohu, aga vähemalt autos lõhnab hästi. Kolm lõhna kuuske. See on W Sigma. No nii, kutid. Mul on tegelikult teile üks ülestunnistus. Antke mulle sekund. No nii, no. Siin ta on. Näita neile ennast. Vaata sinna. Vaata väga. Ära siia, ka tegelikult ole. Ma lasen su taga. Mul on üks ülestunnistus teile. Ei, Alf on ka olemas, aga siin ei ole häda midagi. Aga mul on jah üks ülestunnistus, et siin vahepeal juhtusid sellised lood. Mind Koon. Ja nimi on Charlie. Bravo on puudu, aga Charlie on olemas. Nüüd peab Bravo ka veel tulema kunagi, aga no, seda Bravo ka veel vaatama. Aga Alfa ja Charlie, miks mitte Bravo, sest Bravo on, ma ei tea, mulle ei meeldi see nimi teid. Ta sõidab meil otsarest, ma ei tea nõelda. Oled kõva enda! Suhka ma leias üles, et tapa vahel tapu. On ma õhtul, sa räägid teist juttu, te piirik tapu. Sa arvad, kus nägu meelde jääma. Elista menti, noh. Saaks nüüd pauku panna. Ja siis mul on tegelikult veel üks ülestunnistus teile. Et tulemas ei ole mitte ainult üks video. Või noh, mitte üks video, vaid no, ma ei tea, võibolla tuleb isegi mitu sellest Tai vlog või nii-öelda see tuleb ainu. Aga üks asi tuleb veel tegelikult. Your boy, Big Champ, Big Sigma, W Rizler. Sõidab Hiina. W Riis. W, väga õige. Ma panen Chinasse. Ja Chinas me lähme, teate kuhu vähem. Me lähme CF Moto tehasesse. Vaatame, kuidas nendel väikestel lastel läheb. Kes need ATV-si ja mootorratteid kokku panevad. Ja see toimub juba see kuu. Ei, ma ei lähe üksi. Mind võetakse meediana kaasa. Tura, kus on alles rikkur või? Ei, ma ei maksa seda ise kinni, selles suus. Mul on null kulutust, ütlen ausalt. Mul endale oleks mitte kuskilt võtta siukest asja. Nii et W, eks ole, chat W. Nii et sellest tuleb ka, ma ei tea, me oleme vist nädal aega oleme just seal. Või noh, viis päeva nii-öelda kohal. Nii et sellest tuleb ka video.
karju mu peale, kui see pakub sulle rahuldust. Sa türa mine putsi raisk! Ehk karjun ka vastu, et sulle öelda. Sa mine ise hamba arsti juurde! Nii palju, kuni väsivad hoobid. Sõnad lasen kõrvust mööda. Kuradi värdjad olete kõik rais! Mige perse! Sest suurim hind, mida saaksin maksta, oleks sinust ilma jääda ja teada, et ma ei saa sinust osakest. Ma ei teagi, kumb see suurem vaimuaigi siin on nagu. Vaita! Sa saad praegu plokki mu käes! Ja True! See on W Sigmana! Paned morssi sõpsidega mingi haibid minna lihtsalt, mida ütta? Ja Pärast tõmbad väiksed need kuradi piraadi krõpsud alla ja oi, elul viga.